Seiring dengan penemuan dan perkembangan sains, sering kita lihat agama berusaha meletakkan diri berdiri sama tinggi dengan sains. Agama mahu dilihat sesuai dengan fakta-fakta sains. Justru itu, tidak sedikit di kalangan agamawan yang berusaha mengaitkan kedua-duanya sama, walaupun realitinya tidak selalu begitu. Sikap ini kita namakan sebagai cocoklogi, yaitu kecenderungan mencari keserasian, seolah-olah ingin membuktikan bahwa agama telah lebih awal mengetahui pelbagai perkara, termasuk asal-usul alam semesta. Begitu juga dengan ayat dari surah Al-Anbiya, ayat 30 bermaksud, Langit dan bumi itu dahulu satu, lalu kami pisahkan keduanya. Sekilas pandang, ayat ini tampak seiring dengan teori Big Bang modern, seakan-akan kitab suci telah mendahului penemuan sains. Namun, apabila diteliti dengan lebih mendalam, perkara ini tidaklah semudah itu. Terdapat beberapa kejanggalan, khususnya dari sudut kronologi dan konteks kewujudan alam semesta. Ayat itu menyatakan langit dan bumi sudah ada dalam satu keadaan, kemudian dipisahkan. Maksudnya, kedua-duanya wujud bersama sejak awal. Tapi sains menunjukkan cerita yang berbeza. Big Bang bukan peristiwa di mana dua objek bercantum lalu berpisah. Big Bang adalah permulaan kepada ruang, massa, tenaga, dan struktur alam semesta yang seiring membentuk langit. Yang lebih penting, bumi belum wujud pada waktu itu. Bumi hanya terbentuk sekitar 4,5 bilion tahun lalu, sedangkan alam semesta wujud sekitar 13,8 bilion tahun. Jadi ada jurang hampir 9 bilion tahun antara kewujudan alam semesta dan bumi. Langit wujud jauh mendahului wujud bumi. Langit bukan objek, merupakan ruang kosong yang terbuka, sementara bumi pula, objek yang berada di dalamnya. Justru itu, sebenarnya apa yang dipisahkan? Menghadapi situasi canggung begini, agamawan berusaha membela kebenaran posisinya dengan mengutarakan satu lagi alasan, yaitu dengan mengatakan ayat ini bersifat metafora. Dari perspektif manusia purba, gambaran langit di atas, bumi di bawah memang masuk akal. Mereka melihat langit seperti kubah besar yang melengkung di atas kepala, dan bumi sebagai permukaan datar yang didiami di bawah. Dari pengalaman harian itu, logik bagi mereka untuk membayangkan bahwa kedua-duanya pernah bersatu, kemudian dipisahkan dengan cara mengangkat ke atas. Tetapi sains menunjukkan realiti yang lebih kompleks. Langit bukan struktur fisikal yang diangkat. Ia adalah atmosfera bumi, lapisan gas yang semakin menipis hingga bertukar ke ruang angkasa yang luas tanpa sempadan. Bintang bukan hiasan di langit. Ia objek gergasi seperti matahari yang berada sangat jauh dari bumi. Fenomena bintang jatuh yang disebut dalam kitab suci pula sebenarnya meteor, yaitu batu kecil yang terbakar dalam atmosfera bumi, bukan bintang sebenar. Tambahan lagi, ayat lain menggambarkan langit ditinggikan tanpa tiang atau dihiasi dengan bintang. Dari perspektif manusia purba, ini masuk akal karena mereka melihat langit sebagai satu struktur di atas mereka, seperti kubah yang memayungi bumi, dihiasi cahaya kecil di malam hari. Tetapi sains menjelaskan ia bukan struktur kubah atau hiasan. Ia adalah struktur kosmik dan fenomena optik yang berada jauh di luar pemahaman mereka pada masa itu. Apabila semua ini digabungkan, muncul satu pola, yaitu teks kitab suci itu menggambarkan realiti sebagaimana manusia purba memahami alam, berdasarkan apa yang mereka lihat dan alami ketika itu, bukan dari pengetahuan Maha Pencipta yang tahu semua perkara, dan juga bukan dari kajian saintifik. Ia konsisten dengan perspektif mereka, tetapi tidak konsisten dengan realiti kosmik modern. Persoalannya adalah, adakah kita membaca teks itu sebagai fakta, atau untuk memahami cara manusia dulu memandang alam semesta yang jelas tidak selari dengan fakta? Karena apabila difikirkan dengan fakta, kronologi dan rasional, ia melahirkan kesimpulan yang tidak konsisten. Teks itu bukan menggambarkan alam seperti yang berlaku hari ini. Ia menggambarkan cara manusia purba memahami alam semesta. Dan jika kita faham perbezaan ini, kita sadar bahwa realiti alam tidak boleh dipaksa masuk ke dalam metafora lama. Sebaliknya, tafsiran kita tentang teks itulah yang perlu disesuaikan dengan realiti kosmik. Dengan kata lain, kebenaran sains dan persepsi manusia purba berada pada dua tahap berbeza. Jika faham jurang itu, yaitu menyadari bumi muncul jauh kemudian, bukan bersama langit,
dan bintang bukan hiasan, langit bukan kubah, langit ruang terbuka. Inilah titik paling rancu dalam perbandingan ini. Akhirnya, jika kita memahami persoalan ini dengan fikiran jernih dan terbuka, kita akan mendapati bahawa ayat-ayat kitab suci bukanlah sesuatu yang gaib, yang datang dari pengetahuan yang maha mengetahui. Sebaliknya, ia adalah catatan manusia sesuai dengan keterbatasan pengetahuan dan budaya masyarakat di zamannya. Berani berfikir bebas, Sir Moza.